Salmos 47. Dios ja' muk' ajwalil yu'un spamal balumilal. Jich ya yal: Pak'a k'abik apisilik, lumetik, albeyaik yutsil sk'oplal Dios ta tulan sok yutsil awo'tanik. Melel te Kajwaltike ja' te mach'a mero toyole, ay ta xi'el stukel. Ja' mero muk' ajwalil ta spamal balumilal. La slajin lumetik sok nacionetik te le yak' bik'tajuk ta jtojoltik. La slebotik jk'inaltik te bin nax yo'tan Jacob yu'une. Ja' te mach'a k'ux a'yot yu'un te Kajwaltike. Te Kajwaltik Diose moix ta smuk'ul naktijib, joytaybil ta aw swenta yutsil k'inal sok bayal yakal ta ok'esinel ok'esetik. K'ajintayaik k'ayojetik yu'un te Diose. K'ajintayaik k'ayojetik yu'un te muk' ajwalil ku'untike. K'ajintayaik tsabil k'opetik yu'un te Diose. Melel ja' muk' ajwalil ta spamal balumilal stukel. Te Diose ja' muk' ajwalil yu'un spisil nacionetik. Te Diose nakal ta ch'ul smuk'ul naktijib. Te winiketik ich'bilik ta muk' ta nacionetik ya syom sbaik sok te lum yu'un te Dios yu'un Abraham. Melel te Diose ja' kajal ay yu'un spisil te ajwaliletik ta balumilale. Ja' kajal ay yu'un spisil bitik ay. Dios ya yak'bet bendición yu'un te xch'ul k'ope.